La Habana antes de 1959 era una ciudad que se sentía intensa, descaradamente viva. Imagina salir al aire cálido y húmedo, un mundo pintado con vívidos trazos de color. Las calles nunca estaban realmente en silencio, siempre zumbando con una sinfonía de actividad humana. La gente llenaba las aceras, sus conversaciones un río constante y fluido. La música parecía brotar de cada puerta abierta y de cada café de esquina. El sol, un implacable ojo dorado en el cielo, proyectaba largas sombras al sumergirse hacia el horizonte, bañando los viejos y ornamentados edificios en un brillo cálido y nostálgico. Era una ciudad que podías oler: brisa marina salada, café tostado y el dulce aroma de frutas tropicales. Este era un lugar de movimiento perpetuo, una ciudad que bailaba a su propio ritmo único. El icónico malecón, el amplio paseo marítimo que abraza la costa, era el gran escenario de la ciudad. Aquí, la vida se desarrollaba en un desfile lento y sin prisas. Los pescadores lanzaban sus sedales al agua turquesa, sus siluetas nítidas contra el sol poniente. Los amantes paseaban de la mano, susurrando secretos que se los llevaba la brisa del océano. Las familias se reunían para escapar del calor de sus casas, los niños riendo y persiguiéndose a lo largo del malecón. La lenta y majestuosa procesión de coches americanos clásicos, con sus cromados relucientes, era una característica constante. El pulso de la ciudad era su gente, un vibrante tapiz de rostros e historias. Podías ver todo el espectro de la vida simplemente observando a la multitud. Estaban los hombres de negocios elegantemente vestidos que se dirigían al vedado, los vendedores ambulantes que pregonaban sus mercancías con gritos melódicos, y los turistas, con los ojos bien abiertos y agarrando sus cámaras, intentando capturar la magia elusiva de la ciudad. Era un lugar donde diferentes mundos coexistían, a veces chocando, pero siempre compartiendo las mismas calles bañadas por el sol. Antes de que el mundo cambiara, antes de que la historia trazara una línea nítida y definitoria, La Habana era simplemente ella misma, una joya caribeña llena de energía, promesas y vida palpable. Mirando hacia atrás, parece un sueño, un momento capturado en fotografías en tono sepia y películas caseras granuladas. Pero para la gente que lo vivió, era solo otro día. La música era el alma misma de La Habana, la corriente invisible que conectaba a todos y a todo. Las tardes cobraban vida con el sonido, como si la ciudad misma fuera un instrumento. El son, la rumba, el bolero, se desbordaban de plazas bañadas por el sol y de bares tenuemente iluminados. Los músicos tocaban con pasión cruda y desenfrenada. Sus instrumentos eran extensión de sus cuerpos. La llamada brillante de una trompeta, el ritmo hipnótico de las congas, una invitación a olvidar y moverte. La gente no necesitaba ocasión especial para bailar. La calle era una pista de baile. Las noches eran magia, glamour, emoción y posibilidades. Clubes deslumbrantes en La Habana, Tropicana, Sanssouci, turistas, lugareños, gente vestida de gala, olor a perfume, aroma de puros caros, letreros de neón y luces del escenario. La música nunca se detenía. La ciudad no dormía hasta el amanecer. Eran la punta del iceberg. Todo un ecosistema prosperaba a su sombra. Camareros impecables moviéndose entre la gente, músicos, cantantes, bailarines, artistas famosos tocando en La Habana. Vida nocturna vital para la economía y para la identidad cultural y el orgullo. Hoy, en las grabaciones, aún escuchamos la energía. La música era parte viva y tan esencial como la comida o el agua. Banda sonora para enamorarse, para celebrar un nacimiento, para llorar una pérdida, para pasar la tarde perezosa. Para los habaneros, la música era una forma de vida. Era el lenguaje del alma en cada esquina y cada corazón. Los coches de La Habana, antes de 1959, eran más que un simple transporte. Eran esculturas rodantes, emblemas de una era de optimismo y estilo.
Las calles eran un museo en movimiento del diseño automotriz americano de los años 40 y 50. Imagina la vista: enormes y magníficos Chevrolets, Fords y Cadillacs, sus carrocerías como bestias metálicas. Venían en un arco iris de colores vibrantes: verde espuma de mar, amarillo canario y rosa flamenco, su pintura pulida hasta brillar como un espejo. Estos vehículos no eran solo máquinas, eran parte de la familia. Estos hermosos automóviles se movían contra un telón de fondo de arquitectura igualmente impresionante. Los edificios de La Habana Vieja contaban una historia de siglos. Las calles de abajo a menudo estaban adoquinadas. Esta grandeza arquitectónica le daba a la ciudad una cualidad atemporal y romántica: la armonía. El malecón servía como el gran paseo de la ciudad. Era un espacio democrático, un imán para personas de todos los ámbitos de la vida. A medida que el día se enfriaba, las familias daban su paseo nocturno. Los niños corrían. Para muchos, era una sala de estar al aire libre, un lugar para reunirse con amigos, pescar o simplemente sentarse y ver pasar el mundo. Hoy, esos mismos coches, en aquel entonces, sin embargo, eran simplemente parte del tejido cotidiano. La vista de un reluciente Bel Air, la combinación, creaba una poesía visual, un paisaje de hermosa decadencia y vida vibrante. Sección 4. Un cuento de dos mundos: influencia americana y alma cubana. La influencia de los Estados Unidos estaba profundamente tejida. Era una relación de proximidad y poder. Las compañías y marcas americanas eran omnipresentes. Hoteles imponentes, casinos relucientes, atendiendo a un flujo constante de turistas. Los estantes, llenos de productos americanos importados, desde moda hasta electrodomésticos. El idioma inglés. Y en Miramar, un testimonio del estatus. Este intercambio cultural no era una calle de un solo sentido, pero la presencia americana era innegablemente dominante. Los últimos éxitos del rock and roll y el jazz americano se podían escuchar en la radio, compitiendo con los sonidos tradicionales del son cubano y el mambo. Esto creó un paisaje sonoro, donde Elvis Presley y Benny Moré podían coexistir. Para muchos cubanos, modernidad y progreso. Para otros, era una fuente de tensión. Sin embargo, bajo este brillante barniz, el alma profunda y resiliente de Cuba prosperaba. Este era el mundo de los rituales de la santería, de ritmos complejos tocados en tambores hechos a mano y de recetas transmitidas de generación en generación. Sección 5. El ritmo de la vida diaria. Mercados, familias y trabajo. Más allá de la deslumbrante vida nocturna, la vida de la gente común. Trabajo duro, placeres simples y profundos lazos comunitarios. Para muchos, el día comenzaba mucho antes de que saliera el sol. La economía de la ciudad funcionaba con el trabajo de su gente, que trabajaba en el bullicioso puerto, en las extensas fábricas de azúcar, en las extensas fábricas de tabaco o en la industria de servicios. Los hombres encontraban trabajo en las obras, construyendo los nuevos hoteles, o como mecánicos, sus manos manteniendo hábilmente la envejecida flota de coches. Era una vida de trabajo, pero impregnada de un sentido de propósito y dignidad. Los mercados locales eran el corazón vibrante. Estos no eran supermercados estériles, sino plazas caóticas y animadas, llenas de las vistas, los sonidos y los olores de la vida cotidiana. Los vendedores, mangos, piñas y aguacates. Sus colores un festín para la vista. El rico e intoxicante aroma del café recién molido, mezclándose con el olor salado del pescado. Más que simples lugares para comprar comida, eran centros sociales donde los vecinos se ponían al día con los chismes, debatían sobre política y compartían historias. La familia era el pilar central. Varias generaciones vivían juntas. Los abuelos desempeñaban un papel vital. Esto creó un poderoso sistema de apoyo. En los barrios, las puertas a menudo se dejaban abiertas. Si una familia pasaba por momentos difíciles, la comunidad se unía,
compartiendo lo poco que tenían. Este espíritu de apoyo mutuo era un mecanismo esencial de supervivencia. La vida no era fácil, y la ciudad estaba marcada por una desigualdad significativa. Glamour y riqueza contrastaban, barrios elegantes, junto a viviendas estrechas y deterioradas, tensiones sociales bajo la superficie. Esta compleja realidad fue la verdadera y sin filtros experiencia, antes de que llegara el gran cambio. Sección 6. Ecos de un tiempo pasado, un suave contraste. Hoy, miramos las imágenes de esa época con un profundo sentimiento de nostalgia, un anhelo agridulce por un mundo que ya no existe. Vemos las fotografías en blanco y negro que han sido coloreadas por la memoria, mostrando rostros sonrientes y calles llenas de energía. Vemos los coches clásicos, no como símbolos de una economía congelada, sino como vibrantes vehículos de una era elegante y segura. Escuchamos las viejas grabaciones, la música llevando consigo los fantasmas de risas y bailes de clubes llenos de humo. Imaginamos el simple placer de un paseo al atardecer por el malecón, el cielo tiñéndose de tonos naranjas y morados sobre el agua. Esta nostalgia no borra los problemas del pasado, pero nos permite sentir lo que se perdió. La Habana de antes de 1959 era una ciudad de luz deslumbrante y sombras profundas, un lugar de ritmo, color y vida cruda y sin filtros. Era un escenario para grandes encuentros y dramas cotidianos y tranquilos. La sinfonía única de su música y el desfile de sus magníficos coches definían su paisaje, pero fue la gente quien le dio alma a la ciudad. Trabajaban, soñaban, amaban y perduraban dentro de sus animadas calles. Recordar ese tiempo es reconocer la increíble vitalidad y complejidad de la ciudad, comprender el mundo que existía justo antes de que la página de la historia se pasara de manera tan decisiva. Era un mundo de inmensa energía creativa y marcadas divisiones sociales. El contraste con lo que vino después es suave pero claro, como una fotografía que se desvanece lentamente con el tiempo. La revolución trajo cambios monumentales, con el objetivo de borrar las desigualdades, pero también barriendo gran parte del espíritu libre que había definido a la ciudad. Los letreros de neón de los casinos se apagaron. La omnipresente influencia americana fue cortada, creando una isla tanto aislada como singularmente preservada en el tiempo. La música continuó, por supuesto, pero su contexto cambió. La energía despreocupada y comercializada de los años 50 fue reemplazada por un nuevo propósito patrocinado por el Estado. El pulso vibrante de la ciudad se ralentizó a un ritmo más medido, más solemne, alterado para siempre por el peso de la historia. Recordar este pasado no se trata de juzgar o desear retroceder el tiempo. Se trata de abrir una puerta a la comprensión. Es una invitación a escuchar las historias que se guardan en las memorias de los viejos, en las melodías de las canciones y en las propias piedras de los edificios coloniales de la ciudad. El recuerdo de esa vibrante y complicada Habana nos pide que apreciemos la riqueza de lo que fue, que comprendamos las fuerzas que provocaron su fin y que conservemos estos preciosos recuerdos, porque en estas memorias reside el espíritu perdurable e inquebrantable de una ciudad que lo ha visto y sobrevivido todo.